Pamiarsa, Denpasar Festival utawi Denfest kaping 16 ngawit kamargiang tanggal 22 Desember ne mangkin. Pamargi warsane mangkin sampun kamedalang kebijakan anyar majeng pamilet UKM, inggihan kuliner wiadin fashion, para UKM wantah kadadosang ping kalih nyarengin Denfest. Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Kadis Pariwisata Denpasar, Luh Putu Riastiti maosang, pamungkah Denfest kaping 16 kamargiang ring wewidangan Catur Muka Denpasar ring tanggal 22 Desember galah tengah 5 sanja. Ring pamargi Denfest warsane mangkin, kasokong olih 178 UMKM, 24 grup musik miwah 17 sesolahan budaya. Ring sajeroning lebang pamrataan, sampun kamargiang uger-uger anyar, inggih punika UKM ring Denfest, wantah sida nyarengin Denfest wantah ping kalih. Kaselehin ngawit warsa 22-ne lintang. Lianan punika, tios kawentenan UKM, pamargi warsane mangkin taler kamriahang antuk sesolahan saking para seniman. Pamungkah Denfest warsa 2023, nyarengang 2548 diri seniman. Riastiti ngawewehin, pamargi Denpasar Festival kamargiang ngawit tanggal 22 kantos 23 Desember warsa 2023. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.